Hnub no ces tus no yuav mus nrhiav tus hlub na. Koj yuav mus qhov twg os tub Nyiaj? Los es koj puas tau nrhiav lawm ib tug cia os? Nrhiav tau ib tug los? Ok, nkauj laj rau koj na, thov kom koj mus kom tau raws lub siab xav na. Ces cov nra ntawm no yog lawv cov. Ho tus no ces hnub no koj mus Nplog teb koj mus ua dab tsi os? Xaim. Mus ua si, hais koj mas kuv ib mas kuv tsis tuaj kiag li os. Kuv mus tos kuv tus poj niam no pob. Nuav hais kiag, tsis yog laij na, thaij video xwb. Ok, tus ntawm no yog tus coj nkawd pais na. Hnub no neb mus tos neb ob tug hlub los? Ntawd ces thov kom neb mus nkauj laj rau neb kom neb coj tau neb ob tug hlub tuaj nawb. Ces peb zoo siab nyob tos nej nawb. Ces cov nra yog cov no, ces thauj lawv pais lauj. Mus lauj. Los los snow. Nej cov me hlub mas nyob tsau snow xwb na. Nej yuav tau tuaj nrog nej cov hlub nyob tsau snow lauj. Pheej, xyov muaj dab tsi xiab pem los? Daddy, mus sab pem saib muaj dab tsi. Pheej hais tias lub rooj tsis tau qhau los yog ua cas no? Cia li qhau tau tab sis xyov cas thib no tsis laib. Tiv snow, tiv qawv mus xwb lawm. Snow mas los los lawm os, nej mus tim nej cov hlub ces nej tsis tau tiv snow. Tas, lawv nkawd tuaj ces nkawd tau tuaj nrog nej tiv snow xwb lauj yom. Yeah. Pab tsav tsav nws ho mob laug thiab. Tso rov ntsug li thiab tso laib lub ntawd. Muab lub koj tshooj kiag saud ces muaj ib lub ntawd ntsaws tuaj saud mas koj tso rau ha. Muab rab pas, rab pas tseem nyob los yeej tsis ua cas. Ces muab lub ntawd tso saum koj tshooj saum koj kiag ha. Neb tsis muab tso pw kiag ua ntsais, tso pw kiag xwb. Tso pw kiag, tso pw kiag. Muab lub me no thau, muab lub me no thau es muab lub loj no tso rau. Ntim nra tag nrho kiag lawm, mus lauj. Pais txog tim tshav nyob hoom lawm, thau los peb nqa lawm. Ub, nej peb leeg xwb nej nqa khoom ntau tas tas yom. Peb muab rau nej nqa mas. Nej paub tias nej yuav mus xwb mas lawv mam niam cia siab los ces nej yuav tau nqa lawm as. Cia siab, ntshe lawv tseem cia siab tshaj thaum ub peb nyob tim Nplog teb peb niam peb txiv lawv mus nram nroog los peb tos lawv nqa txiv npawm npoo los peb noj. Tab pom lawm. Kuv nqa tau. Cab tsis laib ces cab tsis cab tus tes cab tsis kawg. Luag muaj zog luag khav xuas luag zog luag xwb. Ces pob no ces nqa mus rau cov laus no. Mus muab es paib los sau. Pheej koj mus tshej pib nyoog ces das muab ntawd los sau. Los. Thau passport los tau, thau ID tau. Tab sis zoo nkaus li yuav ID das. Zoo nkaus li yuav ID twb nyiam nqa ID koj daim permit xwb mas. Lawv niam mus ua rau peb mas niam xav xav nrog lawv mus thiab ntuj. Pem lauj, nej pem nce saud los nej mus twg na? Lawv tsis muaj kiag ncaj qha. Cas koj tu siab luaj na? Cas koj nyob nkaus tu siab luaj tsis zoo siab los? Pheej muab neb txwv kiag tsis pub hu iab, oo nkawd neb tu siab dhau yog. Es tsum cia kom ob hnub tsis tau tham lawv nco nco mus txog lawv thiaj hais lus zoo rau yus. Ok. Khaws yuam kev khaws lub twg no? Tab nyaj thib no tham ntev ib paub yom. Ib khaws tsis yuam kev. Ok, bye. Bye. Ua lawv mam yuav rau yus ho yom. Yus tsis yog tus yuav tos lawv, lawv yuav tos yus ho. Ok, bye. Bye. Bye nej os, bye zoo nej na. Bye kom nej lucky na. Lucky tos tau nej cov hlub tuaj na. Tub nyiaj lucky kom koj tau tus hlub thiab na, ok. Ok. Ok, bye. Bye. Tsis pais, pais. Pais puag saum. Lawv mus na, lawv mus ntsib lawv cov hlub na.